Esomero loka Teso College Aloete ŋes egeunit aira 22 olap Omodokokiŋo lokaru lo 1994, ido aduke na ŋupoŋ ŋun eroko idarete esomero karaida ace. Kaparan abiani inumunumete ikar 58 kece, Julius Opaso, apolon esomero ijaikin einer ke, ŋesi abala ebe amojoŋata aduke na ka abatin da. Dormitories and classrooms are old and dilapidated. Sometimes when you look at them, like just a matter of putting some paint. It's the paint which makes them appear brand new, but they're brand old. These are buildings of 1954, and God is just on our side. That's why we're able to study and learn in such. The state of most buildings is seriously getting affected by water seepage into the foundation simply because there are no aprons. All over, the aprons are not there. Many school structures still have asbestos roofs, which have been condemned by World Health Organization as a health hazard. Mam erai ŋun bon, eyatakit Opaso ebe eperete imwalimun da kiŋa kanu amamusun aduke na nu esomero. Available staff houses are inadequate, and most of the teachers sleep outside the school. The school meets the cost of rent and also meets the expense of transporting them on daily basis. Toma asuban nu ajaas esisiak lukolo asiomitos toma osomero da, arai bo nat Alumni Association, ido icori idwe Charles Okidi lo erai ekomanda Air Force, ŋesi abala ebe ekoto lu aswam ejok ka aiyapepeara kanu adumun ŋaren na ejok. To the young students who are at school now, I want to ask you, what would you like to be in life? If you are not purposeful, then you better rethink and start seeing what you want to do in life. And when you have identified that, what do you need to do to achieve it? I encourage you, you must really do your best and do your best. Abu da bobo ekomanda oyaŋ idwe aira adokar odege ibore apolor ailele noi adepar. Patrick Ochailapa lo agwoikit Musa Francis Ecweru kwape epejonon lo aŋosibib osiomite da bobo osomero loka Teso College Aloet ŋesi esinyikokit esisiak da aitiŋit asioman ejok. It's very important that you have the right attitude, you have the right company, you have the right people to associate with while in school. What more do you want when you are here? Look out for the best. Kanuka TV East, Alfred Atwau, kobuga Soroti.